Паян Чуваши телерадиокомпанин уяв. Чӑваш радио 91, телевидени 56, Россия 24 хула каналӗ 21 ҫул тултарчӗҫ. Компани ӗҫӗ-хӗлӗ тата куракансене мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтни пирки сюжетра. 1961 ҫулхи юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче уҫӑ эфира хыпарсен вунӑ минутлӑ кӑларӑмӗсем тухнӑ. Унтанпа республика мӗнле пурӑннине журналистсем ҫутатсах тӑраҫҫӗ. Хальччен ӳкернӗ материалсенчен нумайӑшӗ телерадиокомпанин ылтӑн ҫӳпҫинче упранать. Сӑмах май, кӑҫал куракансем вӗсене эфирта тепӗр хут пӑхса киленме пултарчӗҫ. 21-мӗш ӗмӗрте Чувашия компани Раҫҫей патшалӑх телерадиокомпани йышне кӗнӗ. Ҫавна май эпир ытти регионти ӗҫтешсемпе видеосюжетсемпе те ҫӑмӑллӑнах ылмашӑнатпӑр. Телекурав аталансах пырать, хамӑр ӗҫре эпир ҫӗнӗ технологисене алла илетпӗр. Кӑҫал Чӑваш радио тата Маяк радиостанцисем УКВ диапазонтан FM-хумсем ҫине куҫрӗҫ. Республикӑра Вести FM ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра вара цифра ҫине куҫмалла. Ун чухне пире пӗрремӗш мультиплексра курма май пулӗ. Чувашия телерадиокомпани республикӑра чи асли, ҫав вӑхӑтрах пурнӑҫ таппипе тан утакан компани. Хамӑр куракансемпе эпир тачӑ ҫыхӑну тытатпӑр. Нумай пулмасть акӑ «Есть контакт» конкурс иртрӗ. Икӗ уйӑх телерадиокомпанире ӗҫлекенсем социаллӑ тытӑмсенче хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки пӗлтерсе тӑчӗҫ. Ик ҫӗре яхӑн тӗрлӗ сӑн ӳкерчӗкпеле пӗлтерӳ вырнаҫтарнӑ унта пирӗн корреспондентсем, журналистсем, операторсем. Ҫӗнтерӳҫӗ тӑватӑ номинацире палӑртрӑмӑр. Кунта ӗнтӗ кам уйрӑмах хастар вырнаҫтарнӑ тӗрлӗ сӑн ӳкерчӗксем, кам илемлӗ анонс ҫырнӑ, радиора уйрӑм номинаци пулса калама пултаратӑп. Пирӗн ҫӗнтерӳҫӗсем тӑваттӑн. Вӑл Вадим Владимиров оператор, Леонид Петров тата Валентина Алексеева корреспондентсем. Ҫавӑн пекех радиора тепӗр корреспондент Ирина Паргеева. Ҫавӑн пекех кӑҫал эпир куҫса ҫӳрекен телестанципе анлӑрах усӑ курма пуҫларӑмӑр. Унччен вӑл пулӑшнипе республикӑри паллӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫа кӑна ҫутатнӑ пулсан, халӗ Чебоксары ушкӑн ирттерекен хоккей вӑййисене те кӑтартатпӑр. Ку чи пысӑк проектсенчен пӗри. Ӑна хатӗрлеме 20 ытла ҫын хутшӑнать. Хоккей вӑййисене интернетра ЧГТРК Пӑнчӑ.ру сайтра курма пулать. Пирӗн хамӑрӑн ятарлӑ сайт пур. Вӑл ӗнтӗ темиҫе ҫул халӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Унсӑр пуҫне юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ эпир те пурнӑҫ таппинчен тӑрса юласшӑн мар. Пирӗн хамӑрӑн ятарлӑ страницӑсем ВКонтакте, Facebook, Инстаграм социаллӑ тытӑмсенче пур, вӗсем те питӗ аталанса пыраҫҫӗ. Пирӗн куракансем вӗсенче шӑпах ӗнтӗ йӗрлеҫҫӗ. Эпир кашни кун мӗн ӗҫлетпӗр, мӗнле ӗҫе хатӗрленетпӗр, мӗнле ӳкеретпӗр хамӑрӑн сюжетсене, кӑларӑмсене. Ку вӑл питӗ кӑсӑклӑ, ҫавӑнпа та кӗрӗр, хутшӑнӑр, пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.